Guri ke joto nugo da. আমরা কেউ করতো না, তারাই করবো সব। দেখে থাক, দেখে থাক। 2 litre. 2 litre. Kaisa to 2 litre. 2 litre. 4 litre. Balti lukhlai sidi. Balti lukhlai di, ar khali, ar khali. Pipe, pipe. Huya wngkha hinkhe chwng abo khai sai hai se. Twmani bagwi hui khe abo sweet khao sai khai khe soman wng siya abo nini sweet. Hinkhe abo flavor ni bo soman wng siya. Poriskar to mano je phano. Do. नहीं, हो गया मैम। ये 1 सेकंड। 15 है ma'am, exact 15। Consciousness, consciousness hwnkhe sina muchungmani. Cheton mane siri tongmani. Nirok oro ni phai nirok ni awareness program swnamjak. What is this? Mobile o naidi. Sede meaning of awareness naidi. Joto sible hai bolo, bono chetona tongmani. Sede je kono tabuk word no meaning mobile o tikhlai namano pronunciation ucharon bahai khai. Aro nang hai de. Sisi abono sina de. Ha? Joto no abono cheton. Mane sisai tongmani cheton. Sisai jagrok khe tongmani. Bono hwno awareness class. Sede. Hwnkhe consciousness hwnkhe sina muchungmani, tak sina muchungmani, tak madam sabo khna, hwnkhe ani phai khna, bwswk pore khe khna, bwsajwk rok tongna, aphai rok na, tak, abo khai chini Tripura o koita district tong, koita block tong, abo joto sina muchung, sede. Yang suja sung thangkhe sorok malaya de. Yang se bai sorok ke mo se ayang thango. Yang thage suja yang le pup sing tong le pup de posing. Posing. Posing sing tong. Kheto nung lama lai ne ko bini. Nung lama. U ranga sora mani yang ganda re re sing tong ni kiba. Ranga sora de. Setting khai oro asu, lebar ma mathok. Mano. Taklai khoroksa kaisa block rwkhe. Duita block hwnkhe gasili khai tong. Ni borok le. Asi ra ekhon hajira koi bo hai bwkha tong. Ni bahai khaina? Kaisa block hwnkhe to bo. Gap khaikhe bono pukhoi yanai mase. Oh. 300. Kaisa block ra. De. Kaisa block kaisa block. 300. 300. 300 le bosa to raimaya ta. Mano, mano. TRPC ni rubber bagan nailai grana. 100. Bwswk jaga ho, abe 100? 100 hectare de ho? 100 hectare. Area thik tongo, area tangya. Rubber bini agi measurement khaijak. Ye ta bahai khe tapping rok bahai khe khai bo. Borok khai bo nai ma. Borok ma ma tam machine. Amo khe abo wa treatment khaimani, bamboo treatment khaimani. Bahai khe treatment khai? Treatment khaimani hwnkhe. Treatment khe ba lum khe se treatment khai nang de. Amo khe chemical bai. Ha? Chemical bai treatment khaimani. Treatment khe bahai khe khai ba? Oro wa da. Wa da rw. Wa ba buphang wa dai rwgwi, hai kholo phigwi, obo khaigwi, oro machine chalogwi, chemical bo habwi thangsinai oro. Ta chemical rok ba? Oro CCB. Ha? CCB. Oh, oh. Chemical, oro full hai thangkhe, o pump machine bai sarogwi, pressure rwgwi. Pressure rok khe wa bising rok habwi thang khe yong chama rok kom wngwi. Mane kwdwk twi khe ta wa rok. Wa. Acha. Hwnkhe boni pore khe jekunu wagwi mankha ta. Wagwi mankha ba pala wa nasta hwnkhe bo pala phak khai khe. Langa rok wai tma omo hai khaijak. Bono bo khaina bagwi. Khe omo O machine no ta ho? O bamboo treatment. Bamboo treatment machine. Ye omo tago chole rok khai khe chole na. Ye tam bai ta stop de. Ta kono scheme kwrwi wa painai kwrwi hwnkhe khaijak ya ang to. Wa painai, painai kwrwi means TRL so sangwi de tongo. Tini bo borok sangwi tongkha phano. Wa rok collection khaini kisa maya khum to. TRL borok ta khai bo wa pai. Wa pai borok nok rok tang tong aro khai si. Borok pai tla to chwngno. Wa treatment khaijano borok 300, 400 je rate man khe tlang. Ye nirok ta wa kwrwng bai khaimaya wng tong. Ye tani na hoya ba wa. Wa borok wen khe borok wa ekdom kepleng nai. Hwnkhe o ta chwng Twma wa, wa thwi de, wa nal de. Kata borak hwnmani. Ha? Kata borak hin chwng hwnmani je ta kwrak. Hwnkhe bono borok kepleng nai, hwnkhe wa tasa kepleng maya. Aro 100 ta tabuk khe kisa bad thango. Hwnkhe rate o pusok lai ang tong khe. Acha. Borok rate office te jama de mana hin sa ta. Wa nal rok khe khai maya de. Khai ma go. Wa nal rok khai man na. Wa nal no khai khe ba wa rok chirwi, langa rok khai khe dwk tong ya de ba lasting khai tong. Kaham. O SI wama rok khe tai kaham ni ta, chama kha tai SI wama rok. Oborok yangkhung rok. O machine. Ye ta training tongnai rok oro thulai, oro tongo rok. Room khali khai rok. Omo khe tamo machine. Omo khe wa phikok mani. Ha? Wa phikok mani. Oh, wa phikok mani machine. Chwng to da bai se phikok ya de. Oro khe oro bukhuk oro khe waisa bai ne. Trat, trat. Pas tukra khe thang ha, oro buga tongo. Oh, oh, oh. Wa ban no phano. Tei hamo machine chal khe thang ta. Pas tukra khe kolao kolao khe thang ta. Wa chirmani ta, eko thang. Kaham kheno machine. Ni, kaham kheno. Hwnkhe omo khe mano, Omo ani wa, abo chirjak no. Tai bese waru khai khe, khai. Oh, omo khe wa chirjak no waru khai khe khai. Hai ba bara sa ble bahai khai. Aro kolo kolo. Aro hai thang, aro khe. Waisa phigo dai bai thang bai. Oh. Trarat, trarat khe thang. Omo khe room khali khe roi roha. Omo khe dupkathi sola. Oh, dupkathi. Hingkhe? Waisa bai automatic dupkathi sola phaita swnajagwi. Acha. Do yang khe tam. Ayang ni bo bo no. Dupkathi. Omo de dupkathi ni sola. Bo khe phai bo. Omo to kotor bo khamani chikon bo, tamo aro bua slai rokhe ta aswk phano. Oh. Bua slai khe kotor phano chikon. Chikon kham, yang tongo, swnajak, kwbangma. Yang to sima tong sini borok bai. Uwa khe wasung swnam de. Omo de wasung swnamani. Omo de, abo. Botol rok khaini puila swnamani ta. Omo to wani no bono patla patla khe. Omo kwrwi khe na?